Azul fell-awen ay imferrǧen n terbaɛt n la JSK, la chaîne-nwen Karim DZ. Une fois tura ad tabonnim di la chaîne, ad tlaykim la vidéo-agi ma teɛǧeb-awen, tanemmirt-nwen. La vidéo-agi ay atmaten wwiɣ-awen-d kra n ttṣawer n yimyuraren i yestenyan di terbaɛt n la JSK, mazal imyuraren stenyan di l'équipe n réserve, llan kra ssaseɣ-ten-id di la chaîne, llan kra mazal. Allah ɣaleb, d taswiɛt akkagi. Taswiɛt i nettɛedday, i tettɛici la Kabylie, mačči d taswiɛt i isehlen. Annect-agi i ɣ-yeǧǧan ur d-nesrusi ara les vidéos aṭas di la chaîne-agi. Ncallah ad tqeɛɛed, u ad yili lxir, ncallah ad d-ifk Rebbi lehna, u ad irḥem Rebbi wigi yemmuten akka 190 nneɣ i d-lansin, ad ten-irḥem Rebbi, u ad ten-ig Rebbi d at lǧennet. Nettmenni-as diɣen afud igerrzen i terbaɛt-agi n la JSK, ncallah ad tuɣal am zik neɣ xir, u tanemmirt-nwen.